Witajcie moi drodzy widzowie, 400 tur na poziomie normalnym. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawe, jakby nie patrzeć, spostrzeżenie, z tego względu, że zdziwiłem się to, co zobaczyłem. Zaczniemy tak naprawdę od serii 100, 200, 300, a potem 400. Postanowiłem też zrobić jakieś mniejsze tury względem na przykład 5 gdzieś kampanii, może do 200 tur i zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie, czy mi się będzie chciało aż tyle puszczać tego wszystkiego, bo to jest jednak czasochłonne. Zapraszam też do lajkowania mojego kanału, jeśli wam się oczywiście filmy podobają, i subskrybowania go. Przejdźmy w takim razie do filmiku. 100 tura, jak to wygląda w praktyce? Przejdźmy najpierw przez dyplomację. W dyplomacji, jak widzicie, elfy wysokiego rodu jest pierwszą frakcją najsilniejszą, jeśli chodzi o siłę, ale na pewno nie o ilość osad. No, widzę, że tu się ciekawie wykłada, bo na przykład Pestilence jest drugą, Sylwania w ogóle jest czwartą, więc to jest dla mnie wielki szok. Wyrocznia Zincha jest na przykład piątą. No, Kul do Rozkoszy to standardowo gdzieś się tam znajdował na poziomie legendarnym, ale na przykład Horda Dekadencji, tutaj jest no Szlachta Lybarasu, no Iverse, Akolici. No, wygląda to ciekawie. Jeszcze sobie zerknijmy ze względu na przykład na osady. No, skaweni mają na przykład 50, to już dwóch skawenów razem. Chaos też się tutaj trzyma. Jak zauważycie, bardzo dużo frakcji negatywnych się tutaj utrzymuje i to z dobrym jakby na przykład stopniu. Idziemy sobie po mapie poglądać, jak to wygląda. Mroczne elfy, na przykład Lokhir, bardzo ładnie sobie wyciął tutaj mapę i widzę, że będzie pokonywał chyba Imperium. Możliwe, że będzie atakował oczywiście jeszcze Kataj, ale widzę, że on tylko ma z jednym Katajem wojnę i raczej szybko ją zakończy. No, Kataj dostanie bardzo duży cios. Tamurkan w ogóle, jak widzicie, no Tamurkan ostro tutaj idzie i wygrywa gdzieś tam większość tych bitew, walczy też z Katajem i z ogrami. Z dołu idą w ogóle Nurglej, wygrywają z, jak widzicie, ogrami. Ogry w ogóle nie mają już armii, więc polegną pewnie w najbliższych 10 turach. Jak zauważycie, teraz negatywne frakcje coś robią na poziomie naturalnym czy normalnym. Faktycznie coś robią. No, nawet tutaj krasnoludy chaosu bardzo ładnie sobie wybiły drogę, jak sobie zauważycie. No, wygląda to moim zdaniem bardzo dobrze. Szkoda, że tylko na poziomie normalnym chaos coś robi, ale to jest z tego względu, że na przykład Imperium upadło i krasnoludy też upadają i raczej, no tutaj krasnoludy upadły, tutaj już jest przy końcówce. Angrund się tylko tutaj trzyma. Widzicie, że płodni nawet coś tutaj zaczęli robić. No, wygląda to moim zdaniem w końcu w miarę uczciwie. Jedynie krasnoludy to Ungrim się tutaj trzyma, ale Ungrim będzie miał pewnie wojnę ze krasnoludami chaosu, z Molderem, no więc tutaj dużo się zmieniło. Jeśli chodzi o ten region, tutaj się zmieniło na przykład tyle, że Bretonia jakoś bardziej tak żwawo tutaj walczy i elfy, leśne elfy tutaj też coś robią. Tylko że Skaweni, no Skaweni tutaj mają różnie, ale widzę, że na przykład Bretonia ładnie sobie się tam gdzieś rozwija. Korn o dziwo przeżył w 100 turze, ale już tam widzę, że końcówka. Wampiry też coś robią. Skaweni, jak mówiłem, bardzo ładnie sobie radzą. Jaszczury zostały wypchane w ogóle od zinczowego kontynentu. Mroczne elfy trzymają się w miarę, powiedzmy, tego samego, ale na przykład Walkia ma więcej ziem niż standardowo na poziomie legendarnym. Przejdźmy w takim razie na 200 turę, bo sądzę, że tu się bardzo dużo zmieni. 200 tura na poziomie normalnym. Zobaczmy, jak się tutaj pozmieniało, bo moim zdaniem wiele się tutaj pozmieniało. Przejdźmy może względem na przykład dyplomacji na początek. Kult rozkoszy pierwszy, już widać, że elfy wysokiego rodu zostały podbijane, znaczy są podbijane i już też straciły jakby siły na świecie. Klan Pestilence, no Skaweni tutaj jeszcze więcej ziem zajęli, bardzo ładnie tutaj przejechali, no po tak naprawdę jaszczurach i nefrytowym dworze, czyli Wielkim Kataju. Ale jak widać, jest na przykład Bretonia na czwartej sile, więc to jest dla mnie duże zaskoczenie. Imperium, no widzę, że tutaj Nuln jeszcze, Elzeb coś tutaj zaczyna robić. Akolici Hasuta tutaj więcej ziem już zdobyli. Klan Skirk już tutaj też widzę zaczął się odbijać i bardzo mocno zaatakowali leśne elfy. Ale przyjrzyjmy się może dokładniej tej mapie. Przejdźmy może na Arabię na początku, bo w sumie tutaj jest. Na Arabii się dzieje, widzę, bardzo dużo, a na Arabii walczą właśnie Lybarasu z Imperium. Imperium przez to, że jest na poziomie normalnym, pewnie nie rekrutuje czołgów, nie rekrutuje okrętów. No i wtedy jest zdecydowana inna sytuacja względem właśnie kampanii.
Jedynie co tutaj wygląda ciekawie, dobra, jaszczury zaczęły walczyć ze Zinczem, więc ciekawe kto tutaj to wygra, ale z tego co widzę na pierwszy rzut oka raczej Zinch to wygrywa. Jeśli chodzi tutaj o Kataj, w Kataju wiele się chyba nie zmieniło, jedynie co... Nie no, zmieniło się, bo tutaj wielki Kataj zaczął właśnie podbijać mroczne elfy. Ale nie wiem dlaczego to tak dziwnie wygląda. Jakoś Zatan tutaj lepiej wyszedł. Zatan tutaj podbił chaos i zaczął podbijać właśnie wielki Kataj. Tamurkan wykończył ogry, wykończył Grimgora, o ile jeszcze wcześniej żył. Czyli Nurgle sobie zajęły bardzo duży kawałek mapy. I z tego co widzę, no demony chaosu jak tutaj ostro zagrały. O dziwo Epidemiusz żyje, ale to z tego względu, że z nimi ma wszystkimi dobre gdzieś tam konszachty. I dlatego on oczywiście żyje. Ungrim w ogóle zleciał z mapy przez 100 tur, no, został po prostu zmiażdżony. LZ von Draken, no tutaj nawet poboczne jakieś frakcje jej zajmują miasta, więc raczej nie będzie z niej wiele pożytku. Krasnoludy chaosu zaczęły walczyć bardzo mocno z krasnoludami standardowymi, ale też orkowie walczą z krasnoludami standardowymi, więc raczej zostaną pokonani. No to ten kawałek oczywiście należy do krasnoludów chaosu. Jeśli chodzi o Rogalika, no Rogalik, tak jak mówiłem na początku, jest już podbijany przez mroczne elfy i z tego co widzę przez Horda Dekadencji. Tylko że Horda Dekadencji widzę, że chyba walczy... A nie, dobrze, walczą standardowo, dobra, czyli walczą z elfami. No elfy będą miały raczej przegraną tutaj sytuację, Skaweni już kończą z jaszczurami i zobaczymy też z kim oni będą mieć wojnę, ale z tego co widzę, że z kultem rozkoszy mają na ok, czyli będą też atakowali elfy, więc w następnych turach jest bardzo duża szansa, że tutaj będą nie dość, że mroczne elfy, będzie Horda Dekadencji, jeszcze możliwe, że Walkia, tylko że Walkia toczy tutaj wojnę w sumie też z elfami. Wszyscy się sprzeciwili na elfy, Belakor tutaj przepadł, więc wygląda to moim zdaniem bardzo dobrze. Jeśli chodzi o Imperium, tutaj jest bardzo dużo frakcji się tutaj bije. Nawet poboczna frakcja jak na przykład Middelland tutaj się trzyma, a na przykład Karlfrans odpadł, więc to jest dla mnie bardzo zabawne. Skaweni tutaj też szaleją i też właśnie mają sojusz. Nie, oni widzą wszystkich krasnali, okej. No wygląda to moim zdaniem bardzo dobrze i zobaczymy co się pojawi w 300 turze. Moi drodzy, 300 tura na poziomie normalnym, a wydarzyło się tutaj bardzo dużo. Zerknijmy może najpierw od dyplomacji. Kto ma największej osad? Krasnoludy, Skaweni, oczywiście mroczne elfy, ale pojawił się tutaj kult Sigmara i jeszcze zastęp apokalipsy. Wygląda to fajnie. Zerknijmy sobie jeszcze po sile. No po sile Nagaron to oczywiście standardowo przez arki na pewno gdzieś tam boostuje, ale na przykład u Sigmara się pozmieniło, więc zerknijmy co tutaj się w ogóle wydarzyło. Jeśli chodzi o walkę tych Zincha i Jaszczuro ludzi, wydaje się to takie dosyć wyrównane. Podobna ilość armii. Jeśli chodzi na przykład o Talaguę podbiła Liberasu, pomogła właśnie tutaj podbić Liberasu z tego względu, że z Sigmarem właśnie mają sojusz. Dodatkowo jak to tutaj wygląda? No też jeszcze sojusz jest z Bretonią. Bretonia w ogóle podbiła Ikita, wypchała trochę Ikita z jego standardowych ziem i wygląda to, że pozytywne siły zaczęły gdzieś tam współpracować ze sobą. Dodatkowo Mors został prawie pokonany przez kult Sigmara, no jest to dla mnie duże zaskoczenie, ale z drugiej strony znowu Mors walczył nie dość, że standardowymi krasnoludami plus krasnoludami chaosu, więc miał duże szanse, że jednak polegnie. Jeśli chodzi o Kataj, w Kataju się tutaj pozmieniało, Nurgle zaczęły podbijać właśnie tego Baltazara Gelta. Dodatkowo Zatan podbił standardowy Kataj od właśnie Zhao Ming, jak dobrze pamiętam ona się tak nazywała. Albo nie wiem, jakaś inaczej się tam nazywała. Jeśli chodzi tutaj o Tamurkhana, no Tamurkhan no w sumie stoi powiedzmy w miejscu, tutaj się u Tamurkhana wiele nie zmieniło. Ciężko mu pewnie przebić się przez krasnoludy, a Tamurkhan widzę, że i tak walczy z Katajem, więc sądzę, że w następnych turach Kataj po prostu przestanie istnieć. Właśnie, Miao-Ying, dobra, a Zhao-Ying to był ten, okej. Ach, te Yingi. Jeśli chodzi tutaj o Imperium, Imperium chyba przestało całkowicie, tak. Imperium przestało całkowicie tutaj istnieć, jeśli chodzi o Karla, jeśli chodzi o Elzept, o Middenlandy i te sprawy. Więc tutaj całkowicie zostali zgnieceni. Kult rozkoszy w ogóle zdecydowanie wybił elfy wysokiego rodu. Skaweni też widzę się tutaj przyczynili. Trochę jest dużo tych skawenów.
więc jest duża szansa, no właśnie, bo oni już walczą z kultem rozkoszy. Z tego względu, że oni ze sobą bardzo graniczą i Skaweni no musieli znaleźć jakiegoś wroga i akurat tak się napatoczyło. Z tego co zauważyłem, no właśnie, Valkia walczy z Nagarondem, czyli z Malekitem i raczej Malekit będzie miał ciężko. Tym bardziej, że chyba... Nie, dobra, tylko Valkia z nim walczy. Myślałem, że jeszcze Horda Dekadencji się tutaj dołączyła, ale jednak nie. Widzę, że Archaon Wszechwybrany poszedł sobie spalić drzewo i będzie wesoło. Drzewo będzie płonąć. Tym bardziej, że jeszcze Ikit tutaj się broni. Dziwne, że tutaj Epidemius w ogóle ma jakieś osady i też się właśnie wbił w Imperium. No, jestem po prostu pod wrażeniem jego umiejętności. I jak zauważyliście, frakcje, które jako tako na poziomie legendarnym w ogóle nie miały szans przetrwania, no to na poziomie normalnym dają sobie radę i to dosyć dobrze. Z tego względu, tak jak mówiłem, że Imperium i na przykład Krasnoludy mają zbyt mocne jednostki na wyższych tierach i przez to, no niestety inne frakcje nie mieli zdecydowanie szans z nimi. Jeśli chodzi jeszcze tutaj o Krasnoludy, to widzę, że zwykłe krasnoludy walczą ostro z chaosem, tylko że Imperium, mając tyle sił po tej stronie, zdecydowanie pomogą raczej odepchać ten chaos, ale zobaczymy, co się wydarzy w 400 turze. Moi drodzy, 400 tura, ostatnia tura, tutaj zerknijmy, jak się pozmieniało. Siłę, jeśli chodzi właśnie o siłę, to kult rozkoszy zdecydowanie tutaj dominuje, potem jest Nagarond, który pokonał walkę bez żadnego problemu. Kult Sigmara ma tyle samo osad, i szczerze walczy z bardzo dużą ilością negatywnych frakcji. Rycerze Leonce, jak widzicie, podbili w ogóle Ikita i uratowali tak naprawdę Oriona przed spaleniem drzewa. Jak zauważycie, tutaj nawet Tamurkhan ma jakieś ziemię, więc wbił się tu bardzo mocno chaos. Negatywne frakcje tutaj bardzo ostro walczą i zerknijmy, jak to wygląda w praktyce. Zacznijmy może znowu od Arabii. W Arabii wiele się szczerze nie pozmieniało. Kult Sigmara po prostu dobił Morsa. I z tego co widzę, jego armie się zaczęły gdzieś tam wieszać i ewentualnie jakieś jego armie są porozrzucane w miastach, ale z nikim chyba nie toczą za specjalnie walki, jeśli chodzi o obce tereny, bo nie widzę żadnych jego armii. Przejdźmy dalej, może w Kataju zobaczmy, co się wydarzyło. W Kataju, jak widzicie, Imperium, czyli Baltazar Geld bardzo mocno odpiera chaos, wygrywa gdzieś tam z większością frakcjami i Kataj zaczął odbijać się od dna, bo podbił w ogóle Nurgle, zaczął odbijać właśnie swoje ziemie. Dodatkowo zaczął walczyć bardzo ostro z Tamurkhanem i jest duża szansa, że raczej Tamurkhana odepchną stąd, zdecydowanie. Jeśli chodzi o krasnoludy chaosu, no zaczynają one przegrywać walkę z krasnoludami mimo wszystko. Z tego też względu, o właśnie, tutaj jest kult Sigmara, że kult Sigmara pomaga mu zdecydowanie w osiągnięciu celu. Tym bardziej, że tutaj jest, widzę, wojna między jeszcze Katajem, jeśli chodzi o krasnoludy chaosu, więc mają za wielu wrogów na wielu frontach, co jest bardzo niekorzystne dla nich. Jak tutaj wspomniałem, no Ikit został pokonany przez właśnie Bretonię, a na kółeczku dzieje się bardzo dużo dziwnych rzeczy. Norska zaczęła walczyć z mrocznymi elfami i jest prawdopodobieństwo, że zaczną gdzieś tam wygrywać tą walkę. Więc wygląda to bardzo, bardzo ciekawie, muszę przyznać. I na przykład Horda Dekadencji z Norską się tutaj dogadali i walczą z mrocznymi elfami. No toczy się tutaj zajadła bitwa, jeśli chodzi o negatywne frakcje. Ale wygląda to moim zdaniem bardzo ciekawie, że tyle frakcji jest tak porozrzucanych po różnych gdzieś tam miejscach i toczą po prostu odległe wojny. Jest to wtedy moim zdaniem ciekawsze, a zawsze to jednak jakaś odmiana. Ale widzę, że też Bretonia się wbiła w Pestilensa i Pestilence ma zdecydowane tutaj problemy. Mimo że wampiry walczą też z Bretonią, to nie widać za bardzo w ich kładów w tej walce. No i jest taka mała szansa, że jednak tutaj, zobaczmy z kim, a dobra, tutaj widzę sojusz sobie dogadali w ogóle, aha dobra, sorry, nie ta frakcja, chciałem zerknąć na Pestilensa, tylko że tutaj za dużo się dzieje, aha, Pestilence tutaj walczy w sumie ma przerąbane, bo walczy nie dość, że z Imperium, z kultem, walczy z Bretonią i jeszcze walczy z mrocznymi dwoma elfami, co raczej nie wyjdzie mu na dobre. Jak widzicie, 400 tur i w ogóle są duże zmiany. Mimo wszystko Imperium gdzieś tam jeszcze istnieje, krasnoludy jedne istnieją, z tego względu, że są może na bardziej bezpiecznych pozycjach, no bo na przykład Volkmar jest tutaj otoczony jaszczurami i na przykład Bretonią, która w większości raczej się z nim dogaduje, tym bardziej, że Stalague mają na początku już dogadane.
Jeśli chodzi o Kataj w miarę ledwo wybrnął na początku, znaczy w sumie na końcu, bo na początku dostawał straszny łomot i wyszło to moim zdaniem dobrze. Kampania się wiele zmieniła, więc pewnie będę chciał nagrać jeszcze 5 kampanii na poziomie normalnym, ale już nie na tak dużo tur, tylko raczej na 200 tur. Dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie suba i do następnego. Cześć, cześć!